Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 22 tarík Epril 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Israilor toneler beci dhoóñr zibá asé, íbaye juab di félaiye aijja. Kiyólla hoó de añí Októbor 7 tarikor mazé ziín Filistini, Hamas ókkolor maijjé añí íba sóoli no fari de hétolla añí ham yíanottú juab di félaiyi. Zimmadari adai gorí no fari añí eri di félaiyi. Kintu bútore asé, mogor foila motto iye hoó. Israilor toneler de asé, dhoóñr zibá asé íbaye juab di félaiye hoó de. Tóile beci modot, Amerikattú uggwá beci modot de asé, Biden sorkare Amerikar, Israilore der. Ukraine Raciare háñttan drone loiyóre maijjé. E drone háñttuanottú fañssán uite dóri félaiye en hoór. Fañssán fúçai diye en hoór. Óile Amerikaye 60 billion, Amerika 60 billion tiya aule totte fac gorí óile atta luttot di beçaiye hénter. Joldittú joldi giyat foóñsibo goi. Bidenor átot toratori sain gorí dibo, tiya íba ade ore mari fella. Gura Yurope Uluk báiye ekkán decóre marer. Táile yíanor mazé beci, ítar fiçottú yó doñr doñr dec ókkol asé. Veto power ola dec ókkol asé, bos ene maramari gorédde. Yar bade tiya beci, oinno oinno dece billion billion tiya diye lorai zari raikké de. Tóile Thailandor mazé dhóka asé homi giyói ekkán. Thailandor mazé zibá Bormattú refugee faraito, íba homi giyói ekkán. Keén homme de en hoilé, íba homi giyói. Mara oddúr faraiyé de 3000, kintu 1000 asé de, ar 2000 giyói, homi zargói, manúic zargói. Cánti ódde no, maramari no ódde en hoito sar. Maramari no, étalla zargói. Maramari óilde étalla ekku accíl de. Ya, mara oddi, Thailandor mazé eri. Tóile inor hóbor Thailandor sorkare hoór. Ya. Ónorare barbar, barbar ekkán ciz añára buzai. Ónora 500 maincé uggwá page salai bolla kucíc goró en hoi, no goró. Allahe, Allaye ónorare decó dibo, duniyaiyo dibo, izzotó dibo. Allattú no magilé udda bala zori dibo, thaimor mazé zette Allar thaim ori. Soya, Rakhain ókkole lekédde, Mog ókkole, Busidongor mazé 5000 gór fura di félaiye, fura gori félaiye, báñgi félaiye, oindora diyóre fura di félaiye. Manúic zonor beci nuksan óiye, ére Hindur gór ókkol asé. Hone goijjé de hoódde óile, hone goijjé de hoódde óile, Bangal kalla ókkol, Bangali kalla ókkole ar Sai Kongsiye miliyóre goijjé de lekké. Lekké de ciz yíanore añára kiccú gorí no fari. Yían hóbor hísabe zoggói, tofsir aní mehó. Irane de asé, Iranot amara Pakistanor sófor óiye 3 dinolla. Héçe sófor íbar mazé dui decór kamiyabir hotá hoibó. Yar bade zaiyóre aró decór babote, duniyar torkir babote, duniyar hálhaliyotor babote hotábattára hoibó. Ya. Koumottú buzá foredde iín dec ola ya. Goto iín hóbor hoiyé de iín hoóidde. Biyom mazé ehón hoódde, yíanor hotá hoóidde. Goto Januarir mazé e decór gín o decór maijjé 10-12 zonor dóre mari mari félaiye, dhoóñr dhoóñr bom mariyóre, mizail mariyóre. Januarir mazé e decór gín o decór maijjé, e decór gín e decór, Iran edde Pakistane. Yá ekkán hotá añára ódode hoilam. Koriyaye ziín bung bana, bung iín Japanor mazé mura asé, dure dare ikká ikká héçe estemal gore. Dure hoddúr za, fúçe hottór, abas hottór, héene Japanor kiccú cóor fanit dhubi zargói de yó asé. Toi ikká zaiyóre, ikká zaiyóre fúça goi. Toi bandá táite de asé Japane, Amerikare toratori bisar dito, bandá táite, doódda banai no faribo óile pabondi dile asé. Tá Amerikaye kiccú no hoitó. Mogor itara itara bútore gom de yián tío hoi faitto. Ettefak gorí marer de yián hoi faitto. Toi yío Iran edde Pakistan iín ettefak gorí maijjé, manúic moijjé de bicotti. Ekzon ekzon hoijja diye fán gorí. Iín hone hoódde uite. Biyo ola. Hodin itara, itara hode goto Januarir mazé ekzonor decót ekzone ettór bum mari manúic edún mori gel goi. Tóile yá mori giyé de yíanor baade ehón arekkán, yián to hoddin age, hafta anik acara age, Irane Israilore maijjé buli, Irane Israilore maijjé buli Pakistan loi beci close óiye. Tar mane musolman dec uggwá óiye hoito sar. Musolman dec hísabe ekzonor ekzone Pakistane Irane asé, Israilore maijjé de tolla buli ere, yián tulota itara duni dece hoijja accíl de hín uddá aza belai. Ekzon ekzon, ek decor raza, ek decor ma tin dinolla sobor ol hoódde iniriya. Uin foóraiyore Torkir uzu bafer. Ene, so. Ó Rohingya ókkol, ya hóbor, yián ikká hóbor. Toi Torkir uzu bafer. Ó Rohingya ókkol. Ettór dec zodi miliyóre zodi ekzon ekzon uggwá zargói fare dóile, mane, tuáñra só. Aziya Bormar mazé hoó uggwá manúic Rohingya zati, hoó uggwá part, dahait ók, gom ók, nizor koum, 14 gucír matar uore hóraf edde gom. Hóraf óileyo koum hóraf en hoór, sikkerai hoóiyo no fari. Gom óileyo tarif goille yián bout zonottú bodnam no óiye. Tuáñra uggwá ói no faror. Kiyá? No faror de hoódde óile ekzonottú ek dóilla ek dóilla musibot. Ettór dec uggwá ói gel goi diya, tuáñra uggwá ói no faror de. Ek ekzon ek ek decót tolla. Rohingya uin ziín asé, part baindé de iín Bangalor héçe bandá. Bungalottí giyar mazé bandá. Bormar átot, Mogor átot bandá. Toi ítara Mogore maitto zai no fare. Ki gorí no fare? Mogore maitto zai no fare. Ó duniyai ziyán hoór, Borma hóraf, Bormar sorkar hóraf, duniyait aiyó hoódde, part hodúne ikká hoór, ikká lekér. Yurop Amerika iyó, mazé Rohingya ziín asé híin iyó ikká hoór, ikká hoó foredde. Kiyá ítarar loi ettefak endilla, añár decót zaibi, añár decór sorkare zare zendilla hoó, tuáñra yó hé andase bar mikká gal maille mariba de, mazottí kalam nai, hotá nai. Tóile ítara e decót giyé hísabe, e decór modé, e decór sorkaror modé Borma sorkar hóraf, ítarattú Borma sorkar hóraf hoó de. Iín to hodún kemor modé roiyé de, furan kem, furan rifuzi, noiya rifuzi, kissú eçé foida óiye, kissú oçé foida óiye. Iín ítara tolla óiye. Hítara e bagir hañsé besa giyé. E bagir modé manúic moille gura Bangalor hospital zettór asé, manúic duk faile héçe aiyóre dabai gorí fare. Hínor foti tuáñra e zaiyóre zoitto goi. Tuáñrattú gorá foitto de, nizor azadilla buli nizor koumor loi mila foitto de. Nizor koumor azadilla buli nizor koumor loi mila foitto de. Nizor koume ziyót azad faiyó, tuáñra hotár tole ar zonor tole táito no só, hókumotor uggwá sorkaror tole táibolla soódde kiyólla, fana loibolla. Ettór dec, hoijja bazai fán goijjé de, iín to duniyai yót faro, dodú uggwá giyó de ítara Israelore maijjé de. Añárattú héndilla Mogore maribálla uggwá no hoitto de. Ehón aiyó. Gairot zobin mori giyói, dil mori giyói, iman mori giyói, baki hotá hoi faida no. Mangalattú dóri loi zai manúic. Ehón hás hotá iddiya. Mangalattú dóri loi zai 500 manúic. Kiyór sasa, kiyór muk, kiyór bolona, kiyór dosona. Abboijja farar Umbari zara hala hásar loi zaiyóre, kiyóre dorgare diye, mariyóre, ar kiyóre, kiyóre mari, in sada manúic. Te hono part sára manúic dóri faijje de durot. Kiyóre dui zonore zorgare diye, tin zonore guli maijje. Fani félai di giyói, maincé tuaite tuaite hono kucele adá foñsa giyói, 17 tarikottú 22 tarik óile sari fañs din óiye, buli tuli dhouk boille mane, ibá añár muwa sasa illa hoódde fúno. Toódde tuáñrattú gairot no aiyé de, maijjé de hone Moge. Í maijjé de hone Moge. Lekin tuáñrattú iman hoóde cis yían zettó mori giyói, Mogor bái dhako. Mogor bái dhakile kuñru gusso fat de háiye fán no óibo. Mogor bái dhako. Allah Kuranot hoódde mumene mumene bái de. Adomor fuain thík asé. Allaye ziyán de síra gorí diyé, yían tulóta síra ói giyói. Kafer edde musolman, kafer zaibo de jahannamot, musolman zaibo de jonnotot. Yían to Allaye síra gorí diyé de, nomaz foribi jonnotot zaibi, nomaz no foribi jonnotot no zaibi. Tui loi ítar loi hono taallukat nai. Hádis ar Kuranor zoriya sobut. Maincé ki hoór? Buzóiya kuwal adde re. Saf saf zin, kafer musolman forok gorí diyé de ayat ín no lo. Adom alaihissalamor zobanar kissú hotá Kuranor modde leikké, ín cúruwat. Tuáñra insanore uggúa maiyafuwa, uggúa beça, uggúa beçittú añí duniyat ainní de Allah hoór. Hé antase beggín bái bái. Yían loi boi dekí Allah uán hoódde yían no lo hona. Iman ola de iman sára hono kissú taallukat nai. Iman loi, iman sára loiyóre ezzon loi ezzon bái bái nai. Forok hoódde cis yían no lo. Waze kulasa zibá Kuran ayat asé ibá no lo. Uán lo. Kiyá? Iman mori giyói. Dojjale ín goríbo. Dojjale manúic haçiye honzura di abbar. Essuikká, messuikká, duniyat beggún aigiyói. Dojjal ó aiccé, ínor bútore yá. Mogor Dojjal buli óle nam leikká nai diwa, yían etalla no hoódde. Ítattu nam leikká táibo, ítar sinno yían. Íte Mokka Modina guli no faribo. Ítar sinno yían. Íte ikká no óibo, íte dure dure maribo de. Dure dure goribo de. Manúic haçi zura di félaibo íte. Tin dedde no niya. Ap, aiyó. 500 manúic mari félaiye, haçi félaiye, Mog bagiye. Decóitta yó hoór, zarare maijje, ítarar futizi yó hoór Mog bagiye dóri loi giyé buli. Decóitta yó hoór, mangilla, zarare maijje ítarar egana uccí, iye hoódde ítarare folana 17 tarikká Mog bagiye dóri loi zaiyóre, ar heri no de mari félai de. Ó iman mori giyói de musolman báiyain ókkol, Allaye tuáñrare hás dile hoóidde, Allah, tui ítarare hedayot dor. Ítarar zoriya iman ola ókkolottu beci perecani ór. Añára zaráttu iman asé buli buzír, zará kolma foijjé, dini ham gorér, dinor mazé zendilla fañs rukun furaitó hoiyé hín, zin hoiyé hín gorér, hádise zeén hoiyé hén gorér, sahaba keram ókkol, sahaba keram radiyallahu anhum, ítara zeén hoiyé, zeénlla goijjé, ítara hén gorér, añára hínoré din ola buliyóre buzír. Rosom mozin, hádis mozin, Kuran mozin. Zine hín no gorér, hínoré añára din ola buliyóre no buzír. Te hínor zoriya beci perecani ór, ó Allah, yá tui ítarare hálak gor, noóile ítarare tui hedayot de. Allattú beci gorí mag. Amin. Cóiyan 500 manúic mari félaiye de, beggúne tuáñra video dekór, añára tuáñrare eçé di no fari de, YouTube e añárare sodor bodor goré de tálla. Zomin goɗgoɗai no uçé. Uçíbo honti? Cuñça há de íte, moloi cuñça há, cagiri tore ki hoi no fare, uçá cuñça no há de hoi no fare. Kiyá, ustad, tuñí óta háiyo, to añáre mana goródde. To eçé ítar foidaicir mazé zodi háram halal beggún miyai ítar foidaic óiye de óile, dua durud sára íte gom ham gorí no faribó, baki Allattú magon. Hétalla íte no faredde, yáni firi no faredde. Allah zaré moór mari diye íte firi no fare. Íte firi no fare. Íte hétalla no faredde. Rehi bat, foila ekkán hotá hoiyum hoiyé de añára Mogor loi, Busidong ma 5000 gór mari félaiye, 5000 gór furat di félaiye. Bangali ókkole, Bangali guruf ókkole ar Bormar hóraf military, eçé Hindu yó asé. Ei gór fura diyóre manúic ókkol beci refugee ói giyói, beci duk far. Yián añára tuáñrare barbar hoi. Mog ókkole lekédde híin loi añára fora gari. Ar fora kene fari? Añára no. Kiyá hozone Twitter ot lekér, hozone Facebook ot lekér, hozone WhatsApp solar, iín dekídde hé etebare hoidde. Ar ziíne lekíbolla kucíc gorér, ítara salum bou meno. Hotá buzá foribó. Ziíne lekíbolla kucíc gorér, hítarar húruf lekíle hotá loi no bone. Lekíle híinor maáni toi ar dóilla ói zagói. Te ar dóilla ói gile goi, oinno koume zodi translate gorí óre hóbor yián zodi fúni saá de óile, íte ki lekíye de yián ekká saá yián hoódde óile, maáni hoçé, te hoçé, leká hoçé, iín hísab no táke. Hotá buzón? Toi étalla íte buzí no fare. Ó moigga, moigga ye mustokil, ítattu thiañ diyóre lekóinna raikké íte. Website kúli, page kúli, thiañ diyóre házar docok hóssa gorí lekóinna raikké. Duniyaire zanaibólla. Iínor uore recharge gorí saibólla, saá sita goríbolla bóliyóre editor raikké. Zimmadar hísabe. Moge. Toi ítara leké de yián oinno oinno gair koum ókkole duniyabi eriya, duniyabi ókkole zodi Ingrezi, Arobi, Urdu mazé translate goille ítarar hotá iínottú maáni uçé. Maáni uçíle uite zaré añí buzáito sai, íte búk hái buzé. Toi Rohingyaye leké, hunikiye, hunikiye, hunikiye leké, zar zar page ot tete leké de, ita to salum bou meno. Húruf borabor no de, étalla hítar gan zodi oinno koumore ziyán buzáito sar, yián íte buzái no fare, híte yián buzái no fariyóre, ítar leká yián lekíle oinno dhoillaye ne inti. Uite mukammol buzí no fare, toi tuáñr age zete niki mukammol buzáiye, hítar gane kafi mozbut. Toi étalla hoidde añára forai no fari. Mogor leká zuká asé de hín. Ar onora yó, hé, onora yó thiañ 10 fua di hono guruf wagaira wagaira, uggwar mazé hono halotor uore, hono surotor uore thiañ 10 fua diyo, noóile 10 thiañr bor gal maijjo. Mari, óran óiyore, tuáñr uottú buzóiya nai fangure hono kunot zaiyore, theng uore theng tuli di saá uggwá háila, noóile fañsi ged uggwá dóraila. Guccú uçíle, hono kunot guliyore gail dila dóro gori. Bas, tuñí eddur. Tuñí eddur, yián bade tuñí ar kessú no goró. Kiyá? Añárar mastor zati manúic asé de híine izzot tuadde, kissú fucá ar kissú izzot tuadde. Tuáñttú yián demakot mazé loi fara foribo. Ítara añáráre kissú fucá douk. Ar ítara aite aite añáráre salam gorouk. Mouloviye to no zane de, no zane, yián hoó no fore. Mouloviye zane de Urdu honna. Héçe mukammel no. 1000 moloi dola goille tin zonor leká sóiyi no. Kiyá? Honikiye gór zamai zaibolla, honikiye urottú thiañ loibolla, honikiye moloi hoibolla, honikiye zanaza foribolla, honikiye da ase ki nam hoó, dam, hono giya iyene foggo honnat dilam, moi hoban, moloi óile ói. Tara tara ki kisim kisimor moloi boinne de. Feca. Moloi boinne de. Fori MBBS boinne de no, foriyore da ase engineer boinne de no, foriyore kitab Kuranore da ase mufassir tafsir, mozbut da ase Kuranor ekulti guli okulti neeli fare de hendila boinne de no. Itar andaz ite foijje de etalla, hín italla hajot aiyé de, hín oinno mikká hajot no. Itar leká sóiyi no. 1000 moloi dola goille tin zone legi zane, hite yó izzot tuwa. Añáre kissú fucá douk, koume kissú izzot douk, añí yíanor mazé lagi táikkum ham yíanor mazé. Aite salam, zaite salam diya. Tui maistore zodi eilla izzot tuwar dóile, moloi izzot tuwar dóile, tuáñr hotá hoó, hoó, tuñí goró ki, tuñí ki goró? Fariba? Azad óibo dec, koum azad óibo. Toi añí barbar tuáñrare hoi hotá ekkán. Tuáñra 10 zon sol, dol óiyore, 15 zon dol óiyore, 15 zon dol óiyore, 30 zon dol óiyore, hozon? 10 zon dol óiyore no fariba. Kiyá? Dui zon lori gele gomot uitar beton dibálla hono raá nai. 20 zon dol, 20 zon dol óiye de, kintu zodi dui zon tin zon gele goiyó, ei dui zon dui zon gele goiyó, forok no fore bálla buli ore 20 zon dol. Uggwá manúic tuáñra beton diyóre rakó. Mangalar mazé fañs zon moijjé de, e fañs zonolla lekíbolla. Mangalattú manúic nai, 500 manúic nai Mangalar mazé. 500 manúic, 20 manúic nai. Uggwá website solai faribó de endilla 20 manúic nai. Iín tohón ek farar ham, ek farar maincé no gorér de, añára mukammalot fai. Há, za atalottú ezzon, fatalottú ezzon, ó kunottú ezzon, kutubdiyattú ezzon, beggún loiyóre guruf uggwá bañdí, ham uán no gorér de, añára ot fai. Tóile tuáñra ze farar hé guruf, ze farar hé sistem fottí farar mazé asó to. Fottí farar mazé ze farar hé ibá sistem asó. Tuáñra lekó na. Tuáñrar faragín, tuáñrar ki atalottú fatalottú ezzon ezzon dol óiyore manúic íne gáce no gorér. Gáce no gorér. Zar zar farattú te te 20 manúic dol óiyore. Farar mazé 20 manúic nai, sari sari de endilla. 200, 500, 1000 gór asé, 200 gór asé, 600 gór asé, 600 góror mazé 600 manúic asé, 2000 manúic asé. Óiso? Kintu 20 manúic tuáñra dol, sirif 20 zon. 20 zon uddá tuáñra ettefak nai. E 20 zon dol óiyore tuáñra uggwá page kúlo, website kúlo, 20 zone 20 zon tiya diyóre uggwá team bañdó, uggwá 20 manúic bana. Há, ekkán danot uddá 20 zon ó. Ekkán danot uddá 20 zon ó. Uggwá team bañdó. Ukkán uggwá page kúlo, héçe uggwá mastor rakó, 1000 tiya di tor ham tui goribi, añára hóbor tuai feçai diyum, 20 zone, tui ezzone lekibi, tore 1000 tiya diyum, ar 1000 tiya zoma táibo. Noóile 50 tiya dóri diyóre bañdó, 1000 tiya. Hotá buzón? Zar farar gín te faro dóro ne. Mozbut boni faro dóro ne. Tuáñr farar gín tuñí lekíle 100 or mazé 110% guarantee asé yían. No goródde mane ki? Kélainna, kélainna gorí gorí goródde yíanor motolob ki? Otinor boitta fuai, otinotti fuaiyó no. Hamó solok, fuai noóile yó dena musor ók, hazor no goré. Héen goródde ne. Koumor hamó goittó sór, lekin gom gorí mozbut gorí goittó no dór. Héen goródde ne. Faiba ne dec? Faiba ne? Uite uçé mehénnot gorí mori zargói. Tuñí kélo de endilla, zodi kéla foródde óile, Allaye bas bekkúnore hedayot gorouk, lamba óiye. Dua goriba de, incállah. Gori faro né so honor dóilla sistemot. Honor dóilla zodi sistemot golai faro, gori faro dóile, yián dilor sáñte hoidde hotá. Bekkúnolla faida óibo. Zar farar gín te goró. 20 zon. 50 50 dala gorí ere uggúa page kúlo. Uggúa page kúlo. Uggúa manúic. 20 zonor bútotti ekzon manúic tiañ 1000 tiañ ibáre do. Íbar áte lekábo. Salum Bombay zattú asé, ítattú ítar áte lekábo. Mastor dóro. Báñgi zale 1 bosór solo, 2 bosór solo. Faida. Noóile añára Mogólla forai no fariyum. Uitará Mogé buzái di zanibo, añára buzái di no zaniyum. Lekíyum, leká sóiyi no óibo. Ene, te uitará translate goribo de uitará, añárar hono hóbor no faibo. Ei fañs zon, 10 zon, háñt zon, tin zon marat mazé foila hókumotor mazé zene sorkare, yá Mogé mariyóre fura. Gairot ano, zomir taza goró. Zeto iman dhaliba dilot, eto tuáñra imani cis ókkol dhala foribo, hín zoriya dil norom óibo. Ze zominor mazé kún fore, zomin yían norom ó. Kún fora fore. Tháñri zominot uddá kún foille, zomin yían norom ó. Kún háile, faní háile no. Faní háile mane al sói fari fari. Azad gorí no fariba. Kún hába foribo. Yó dilor mazé imani cis dhalo. Dhaliyóre dilore de asé norom goró. Aró golibo iman. Toi gom ham gorí fariba. Hayat moutor hono bicar nai. Allah taala bekkúnore kamiyab gorouk. Har ottor mazé kalma foro, zikirot táko. Zeto zikir goriba, dil eto mozbut óibo, saf óibo. Cántit táiba. Zara risala wagaira diyo, jazakallah khair. Allaye tuáñra bekkúnore jazaye khair. Tuáñrar foti ziyara elom ola banouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.